Ассаламу алейкум. 24 сентябрь ю, буьйса ю. Оха, вай ДПС сотрудник сацинера со. И это, так немножко задержали для проверки. Решили, что я подозрительно весёлый там. Там мел вела, я таблеткаш мел вела. Дика вац аьлла. Подозрительно улыбаться деш ву, подозрительно весёлый ву аьлла. Так что весёлое настроение дика. Так, шега аьлча, со вообще вел ма волу, вообще хазделла, чё-то дика вац, ларта дац, наркодиспансере вига веза аьлла. Вообще. Ой, дӀадоху вай аьлча. Ах, ну, подозревать, вин, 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 короче, в конце концов, уже как убедились, нормально ву, хеча цхьа шай, цхьа тест шина кадек дина. Нормально ву, аьлла, гӀирт ма хетта, дӀахӀитта цара. Дела, очень вежливо. Хаза къамел ди, вежливо къамел ди. Цхьа халхе дош ца эла, Дела реза хуьлда, кӀентий. Болх беш хилахь, иштта ду деза, Дала аьтту бойла. Але, але, хӀинца хьавогӀуш. ГӀали юккъехь как раз вай мэрия, и университет, и вот перекрёсткехь, на красный светофор сецна лаьттачигара, сецна уже от усталости наб узина суна. Оказывается, цкъа шозза светофор хьаллетта хилла, оцу сотруднико дӀаяхийта машен бохуш, цхьа знакаш еш, шайх со кхин меттах ца ваьлла, тӀевеана суна. ТӀевеача, иштта ваша, хьо лаа вуй, хӀунда лаьттачу машенна ца йоьхна аьлла, ца йоьхна аса. ХӀун лаа аьлча, да, дӀаелла дела, аьлла лур суна, наб узина чух тера дона суна. А юьстах яьккха машен аьлла. Юьстах яьккхина хьан тӀевеана. Бакъдерг эр дара бах. Дера эр дара бах. ХӀумма иштта мелла, цхьа таблеткаш мелла иштта вац хьо бах. ТӀаккха со хазделла, и вела волавелла суна. Со ца зочу велалуш ву. Со велаш хезча, Дела, ваша, лаам дац хьуна лелар, короче. ЧӀогӀа подозрительно ву, бехк ма билла. Аларна, хӀуьлла машен тӀе хьаволахь хьуна, проверка ца йича ца йолу хьуна аьлла дац. ТӀаккха цо и аьлча, со гуттар а кхин хазделла, юха вела. Вукхунна тӀехь тӀевигна со сотрудникана. ХӀун хилла бах? Валла, цхьа хӀара иштта некъа юкъахь машен сацина, наб а узина яра хӀокхунна бах кхо. Юха шега хӀумаш кехаташ хаьттича, кхидерг а воьлуш вара, короче, цхьа чӀогӀа. ХӀумма а мел вуй хьо аьлча, короче, воьлучуьра юхаверзаш вацара, говорит. ЧӀогӀа цхьа тамашийна хӀума ду, кху лелош дерг чӀогӀа подозрительно хеташ яра аьлла. Юха, вукхо, тӀаккха, дӀа, иштта дӀа аьлла, дӀавистхила, схьавистхила, хӀун деш ву, яри, важи, цхьа, тӀаккха цхьа балхахь ву аьлча, мичара вогӀуш вари, яри, важи, аьлла хаьттина, юха, тӀаккха, баккъал алахь, короче, хӀу мел ву йо, хӀу мел ву хьо, олу, юха тӀаккха хаза волу со, юха велла со. Валла, вац хьо, дика вала. Бехк ма билла. ХӀу цунах, чинаречу наркодиспансере даха деза вай хьуна, освидетельствование. Да, даха деза, дӀагӀур ду, кху дийр ду. Давайте, аьлла. Юха тӀаккха уже выезжать деш моментехь цхьа хӀума шек ваьлла, тӀаккха цхьа дӀадийцина, схьадийцина, юха со успокоиться дина, со иштта нормально, спокойно вистхилча, юха а хьуьйжу и соьга, юха важа тӀе вогӀу. Валла, хӀинца мелча санна ма вацара, валла. ТӀаккха со юха велла. ХӀинца вон. Ши пекъар цецваьлла, эжа шаьш со хӀун дан деза ца кхеташ. Мел вуй ваций, таблеткаш мел вуй ваций. Ай, та. Дела да, вила хӀунда вело? Элла, в конце концов. Как раз хӀинца. Оцу лелош дисина хӀума дацара хӀинца, как раз и дара-кх аса лелош дисинарг аьлла, цунна велар со аьлча, дуй. ТӀаккха дӀа схьаьрша. Дела да аьлла, бакъдерг дийца. Вац хьо хӀума мел ба. Дела да вац. Просто масийтта буьйса лартӀа наб йос, короче, гӀелвелла просто чӀогӀа. Айн, хӀинца меттавеана хьо, хӀинца дика меттавеана со аьлла. Да, цӀа валар ву, валар ву аьлла. ДӀа вон тӀаккха, кхин наб ма кхетийталахь хьайна, Дала ларвойла, короче, чӀогӀа хала хӀума ду, аса иштта авари йинера хьуна аьлла. Оцу сотруднико ала аьлла, иштта хьаваийтар цара. Ой, чӀогӀа хазделлера суна и. Ой, да, дела, бакъала, Цхьа а халахетар хӀума ца елла, цхьа а хӀума ца елла. Цундела. О, цулаха. Зелимс. Зелимс телефон а яьккхина соьгара. В общем, цхьа а халахетар хӀума ца елла, цхьа а хӀума ца елла, хаза вежливо чекх а бойла. Делахь сотрудникаш массаьрца иштта хила беза-кх, Дала мукъ лахь, Дала аьтто бойла. Иштта цхьа хаза нахаца хаза бист а хуьлуш, хаза гӀиллакхехь чекх а бовлуш, дӀа мел лела, сотрудникаш мел лела, цара Ӏедал дика цӀе йоккхуьйту дуй. ГӀиллакхе кхочуш хӀума дац-кх. Муьлхха а болх беш елахь, гӀиллакхе кхочуш хӀума дац. Уьш соьца чӀогӀа гӀиллакхехь чекхбевлла, Дела реза хуьлда царна, уьш Ӏамийчарна.